Jotono phung kaham, haino hai tini ani video kwtalo kha khlai norok jotono kaham tongmani hinwi nai, hinkhe tini khe ang phungni thikeno vlog start khlaikha, hinkhe aswk dini pore ang tabuk se vlog khlaijago, hinkhe vlog khlaijakya bo balogwi tongkha, hinkhe tini ang tamo khai tamo khaiya biyang thang thangya norokno bebak phunuknai, norok nai tongdi tini ani vlog no paiyasak, hinkhe phungni mai chajakya kho ang, hinkhe tei masa ani logi song pulo mane khe labra thangjak, bono naising tongo mai chanani, hinkhe mai chaphuru malai tongo norok bai teisa norok nai tongdi. Tamo mui bai mai cha phungni norokno tamo mui song share khaiyano. Phai sok phaikha chini Mister Lencer hinwi da, tabuk hinkhe bo labar galogwi tongo, hinkhe bo tei bayang thanani late wngjagwi tongkha Takarjala hall o, hinkhe bo labar galok paikha hinkhe mai chanai. Mai khurui najak tabuk hinkhe mai chana bagwi, obo hinkhe sikang buk, aluk tai muikhumung khe thok rwui aman rijak, hinkhe mai chabai malai tongo norok bai teisa, hinkhe obo hinkhe miya phuru horni mui si khakulo, hinkhe ang mai chabai biyang thanai norokno phunukgano, nai tongdi tini ani vlog no paiyasak skip khlaiya khe. Bo hinkhe tabuk rehearsal khainani thana bagwi sikla sai tongo bwkhwnai khalwi. Hinkhe bo tak Takarjala hall o thana nai tongo rehearsal khaina bagwi. Hinkhe je borokni program naina muchungnai rok hinkhe naiphai mano November ni 17 tarik o Khumulwngo. Tabuk hinkhe kaki bai chwng bolongo thangwi tonglaio bol nanani. Hinkhe kaki tei mangnwi hinkhe bolongo thangjak chini se swkang bol nanani, hinkhe tabuk se chwng khe thangwi tonglaio, hinkhe norok nai tongdi. Phunukgano norokno chwng bwswk bol poja kotor kotor man. Hinkhe bolong sogwi malai tongo norok bai teisa nai tongdi. Nwng se diba? Bol nana thangtai lama nugwi khaksa laiwi ko. Tam se hwnkha mo kaki obono? Tam se hwnkha mo? Ata phol? Hei, ata phol ya. Tam jang bumung siko, je manai rok comment khai sadi ko. Tam jang bumung. Hinkhe chwng bagano sok phaikha iko, tabuk hinkhe bol nasinai, hinkhe bolok nabai yakung bai malai tongo norok bai teisa, hinkhe kaki hinkhe bol nai tongkha nahari iko. Ansa swkang swkang hinkhe ang ma rwglak kha bo nai pebe khe. Hinkhe ang bol nagana, bol nabai baiwi malai tongo norok bai teisa. Tabuk hinkhe ang bol nabaiwi labar tola o achugwi tongkha lengmani. Rangma se kotor kotor ma tongsio. Iko aswk nakha. Phunukgano norok kaham khe. Iko obo hilikmani, hilikmani sida kwthwi do, kwthwi phano. Mane kwthwi o watwi bakha hwnkhe ba twi nangkha hwnkhe ba hilik suka pura haino komo tei se ma tubu sio. Iko ayang kaisa hinkhe ayang dike tola o ta kisa tongkho mane iko tei pojak sa rwngani. He kaki hinkhe nai se tongkho. Belek chikon chikon o tang phaidi hinwi rihai tongkha kaki. Naimaliya leng suka. Bolong na jaya balok suka hwnkhe ba hasam rok bo kamaliya. Ayang chini para hwnkhe hasam hasam do hinkhe ayang para di hinkhe aswk hasam rok kwrwi nok rok bo gana gana tai twi rok bo nokla o mang kaijak eya ma haini bagwi hasam kasama liya hasam kasana loi kwrwi kha. Ayang nogo hinkhe hasam chumani bagwi hathai kuchuk kuchuk aswk to swlengya tabuk hinkhe kaya balokmani sida lengmani. Jamatia kok rok khaksa sai rwi ang. Debbarma kok kaham khe maya. Norok bai teisa tong malai sinai teisa kisa bathakgana leng suka. Mwkhang mijil sai se tong sio sida. Labra bo tubujakya, kili bo tubujakya sida kaju bo khaju bo dulwi mang se mana sio. Hinkhe ang kisa rest khai norok bai teisa tong malai ano. Tabuk hinkhe chwng bazar thangna nai tonglaio. Hinkhe bol nai phaimani ang video khaijakliya, lengmani twi tukungnai mai chaima paikha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng bazar thangna nai tonglaio, sarik se wngwi tongkha. Hinkhe chwng to ayang sok phaijakno, bebak tiyar wngjak, hinkhe ayang tei kwnwi rok phaiyakho, hinkhe borok naising tongo tabuk lama o iko. Hinkhe ayang bo tongna hadi chikon sakhe. Buini kok loge loge swrwngo bo. Hinkhe norok nai tongdi ang bolongno paiya sak bazaro ang tini thangwi. Norok tamo pai paiya bebak phunuknai, hinkhe bazar thangma lai tongo norok bai teisa, nai tongdi norok ang bolongno paiya sak. Bini kaka bai kwtwi chamani khorang khna rwjakma se naharwi khumui muthungwi tongo. Tabuk se bazaro thangwi tonglaio, tini bazaro thangwi tamo paijak naigrana norokno phunukgano. Tabuk hinkhe ang bazar ni nogo sokphaikha, hinkhe bazaro ang video se khaimanliya, hinkhe video khaina sudu se pokma hai se wngpaisio, hinkhe ulo se muitu mano, hinkhe ba adang madang wngkha hinkhe ba ang bazar ni kunu phano phunukjakliya, haiphano nakardi, hinkhe tabuk ang norokno tamo pai paiya bebak phunuknai, norok nai tongdi. Ang khwna ang ayang thana hwnwi tongo, a bagwi si kisa kam khlaimani Nirmoholo thana hwnwi nukya kho ang Nirmohol a bagwi. Iko mosur kaisa nakha. Iko. Ang naithokjak suko amo. Hinkhe ang suit nana hwnwi thangya, kamchwlwi kaisa se kurti bara nana hwnwi thangmani. Suit abo naithokjak hinkhe ba naipaikha. Ungkologo hinkhe pocket tongo iko duita. Horni bagwi kaham khe sijak wngwi tongkha. Khwna nukgo norok ang kankha hinkhe. Hinkhe kamchwlwi hinkhe iko. Norok to naithokjakha, please comment khai sadi, ang to naithokjagwi nakha. To hinkhe tei kaisa obo hinkhe haino manwi, oborok manwi manwi tukra tukra. Rubber kaisa nakha, hinkhe obo kaisa foundation nakha, obo kaisa top. Aswkno tini ni ani manwi, hinkhe tabuk hinkhe ang mangso mosdeng khaigwna, norok nai tongdi. Tabuk hinkhe ang mangso rukna bagwi tiyar khaipaikha, hinkhe oro som bai haising kaisa rwi rwkha, hinkhe bwtwi kom se rwkha mo do, amo se bwtwi chanai hwnwi nai bwtwi kwbang khe rwdi hwno, hinkhe ba ang bwtwi rwi rwkha kisa kwbang kheno, hinkhe ulo kutuk bai yakung bai swtwi kisa rwi rwnai, hinkhe tabuk ang obono boksawi rwsinai kholobwi. Tabuk hinkhe ang mangso mosdeng khaina bagwi rugwi tongkha, hinkhe ang naidi do, mane khe norokno ri phunukmani abo paitwi himani hwnwi nai. Aphuru mane chini oro room o current chwngliya, aboni bagwi norok kaham khe nukya phano wngmano. Ang norokno light bai se phunugo, hinkhe current bol mane khe fuse thangpaikha, hinkhe miya phuru bedrokno nailaima se. Tamo hwnkha mo bo current bol thepamani sakani abo. Tamo swkang bung se maya wngwi tongkha. Abo mane khe sor khe khinai abo wngpaikha. Mane khe kagwi tongkha ta o current bol soklainai hwnwi nai motor kha hinkhe bo se kago oro romwi soklaimani. A bagwi miya phuru current bol twi haijak si thepa manliya. Hinkhe mui tai kaisa hinkhe mamui hinkhe babu songwi paikha. Tabuk hinkhe ang mangso rugwi mosdeng khaidi hwnwi nai mangso simi rugwi tongo. Hinkhe babu obo sing khna mane khe pun bubuk da bai bahan da situ abo song paikha na hinkhe chwng to chaya ama bai hinkhe borok chalai ta ani logi bai kwnwi ani logi bai tak babu chao ama bai ang hinkhe chaya. A bagwi mangso kisa tubujak babu sini bagwi hinkhe abono tak rugwi mosdeng khai tongo. Hinkhe norok nai tongdi, hor thwi tongkha, hor sunugana. Tabuk hinkhe ang mangso rugwi tongmani kudugwi tongkha, hokoni bagwi kaham khe nukjakliya. Hinkhe tabuk hinkhe o swtwi kisa rinai colour ni bagwi. Ko kisa san rinai. Swtwi ri rwmani pore tabuk bwswk colour phai naithothok wngkha nahardi iko mangso rukjak. Hinkhe tabuk hinkhe tang karwi si rwkha iko. Ayang hinkhe moso sogwi najak iko. Tabuk amono dengnai. Mangso mosdeng khaibaikha tabuk hinkhe iko. Hinkhe kaisa somda nangkha hwnwi thaising phuru kaisa chainai mani teibo thokha. Hinkhe tabuk mai khurgana mai chana bagwi. Tabuk hinkhe mai chana bagwi mai khurwi nakha, hinkhe iko ayang khe mangso mosdeng iko omo kaisa chini mui. Hinkhe ayang tai sosa rai nakha iko, hinkhe ayang bo tongo, abo hinkhe puhan, hinkhe chwng to puhan chaya ba ang to, hinkhe tabuk mai chagana, mai chabai malai tong norok bai teisa. Swkang puila ni simi no jotono good night, hinkhe tabuk to 7:42 khosi, hinkhe tabuk to thuya kho ang bo, haiphano jotono swkang puila simi no hinwi rwkha, hinkhe norok bai khwna phungo malai tongo norok bai teisa. Jotono good morning, hwnkhe tabuk hwnkhe ang phungni brush khlaiwi tongo, hwnkhe tini ang bachanani kisa late bo wngwi thangkha, hwnkhe ayang thangna bagwi bo belai doui ma tongkha, hwnkhe biyang thanai ang tini norokno sai khwna rwno, hwnkhe tini bachamani 6:24 yaba 6:30 ama hai rok wngnai. Tabuk hwnkhe chwng ready wng paikha thana bagwi, hwnkhe ang boro thang norok nai tongdi ani video no skip khaiya khe, hwnkhe tabuk hwnkhe thang sinai norok nai tongdi. Ang video khaina bagwi se ayang ma phaisio, ayang borok tongma bagwi, hwnkhe norok nai tongdi tabuk thang sinai chwng. Tabuk hwnkhe Bisramganj o sok phaiwi mela goro thangwi tongo chwng, logi logi gari naisingma matro no bus gari phai rwkha, hwnkhe chwng tabuk mela goro thangwi tongo, hwnkhe ang boro thangwi tong norokno sasiwano, ang tini Nirmahal o thangwi tongo, ang waisa phano nukya kho hwnkhe ba tini thangnai hwnwi nai kwmwi kotor phaidi hwnwi sahao. Hwnkhe kwmwi kotorni quarter thangwi chwng Nirmahal o thanai borok baksa, hwnkhe norok nai tongdi soyasa. Sok phaikha tabuk hwnkhe chwng kwmwi kotorni quarter o, naidi bo mui songwi tongo chini bagwi, hwnkhe tok bahan khe boksajak bo, tabuk hwnkhe gurok khaina bagwi abo khai tongo bo. Nirmahal o thana nai tongo, hwnkhe tei kwtham rok hwnkhe himwi thangkha, hwnkhe bisi to chaliya kisa haino 5-6 minute rok nango himwi thangkha, hwnkhe haiphano chwng khe scooty bai thang sinai chwng kwtham, eko bo masa tongo eko. Tei kwmwi kotor masa ang masa khe chwng khe scooty bai thang sinai, hwnkhe norok nai tongdi, norokno Nirmahal phunukgano ang thangkha khe. Ang to waisa phano nukya kho, tabuk se first nuknai, hwnkhe je nuknai rok no nukkhwna, ang khe nukya kho, hwnkhe norok je ani vlog no nai tongnai rok subscribe khai rwbaidi please, hwnkhe je nukya rok no ang tini phunukgano nai tongdi. Ang vlog naikha hwnkhe je Nirmahal nukya kho rok nuknai tini. Ang bo nukya kho waisa phano, tini first time kwmwi kotor phai tongkha, chwng tabuk thana nai tongo. Tabuk hwnkhe chwng Nirmahal o sok phaijak, eko bo bai kwnwi, hwnkhe kwmwi kotor hwnkhe tei kwtham rok ayang himwi phai tongo, hwnkhe borokno nahana thangjak, hwnkhe chwng kwtal sok phaijak bo bai kwnwi no, chwngno rwi kwlang thango. Ang waisa phano nukya, tabuk first time, ang se sida twi kotorma twi, twi kotorma manai se thang se, bo to kirio hwnwi se hwnwi tong se, thana kirio hwnwi nai oro bisingo. Hwnkhe nai tongdi norokno, room rok kaham khe phunukgano. Belai teibo tongthokha tini nugwi, waisa phano teibo nukya kho. Teibo naithothok jaga rok bo, je nuknai rok to saimankha na, ang to waisa phano nukya kho. Tini first time hwnkhe nai tongdi norok ang bo kaisa. Borok kom tini kisa. Borok roibar rogo hwnkhe se borok bangphu, hwnkhe tini hwnkhe kisa borok kom wngkha. 23 August ni bagwi borok bangthok wngjakmani, borok bangthaliya kisa aswkno. Video de. Oi, chwng tin jona bula. Ha? Ha? Wah, mayang twi kotorma bwlasa. Watwi phaijak bai si. Watwi phaijak bai. Watwi phai hwnkhe twi sikon haida. Rajan Simlang yang no. Rajan Simlang? Bini babu. Simlang, ari Simlang ba. Madam Simo. Abo sina. Hai pungbo sa hai. Pa naithokmani. Ha? Sabimura. Tam Sabimura. Ang nukha. Abo hinkhe to quarter o sokphaikha chwng, obo hinkhe thangphuru oro chailainai hwnwi nai pai twlanglaimani, ordek chakha, ordek phirokha, je chamani chakha. Hinkhe nogo sogwi malaisinai norok bai kaham kwrwng khe, tabuk mai twi chai thangsinai ta chwng nogo, hinkhe hor hinkhe to malai manglak, horo mane khe horo sogwi ya daiti sogwi kha hinkhe malainai norok bai teisa.